Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 1 7 hari bulan 10 begulai enggau aku Bumawian. Kita ngepun ke Iban pagi tu ngau berita tu. Numbuh ke Gerempung Nembiak ianya inisiatif ti dipejalai ke Parti Pesaka Bumi Putera Bersatu PBB Sarawak dikena ngelati ke bala nembiak ngambil ke nyaup ngemansang ke politik di Sarawak. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah ke inisiatif tu dipejalai dikena nentu ke bala nembiak ke berumur 18 tahun nyentuk ngagai 28 tahun oleh nyaup negap ke PBB ngau Gabungan Parti Sarawak GPS. Ia madah nyadi sebengkah parti ti bempu tanggung pengawak serta nguasa politik di Menua Sarawak, sigi patut bala nembiak tu dilatih nyadi tuai ngambil ke sida ulih angkat ngembiang menua. Jadi hari ini adalah satu hari sejarah di mana pihak PBB, pimpinan PBB menerima para belia dan kita harap belia ini programnya seperti internship dalam semua badan korporat. Dan internship ini mereka sebenarnya belajar, belajar dan terus dapat menyumbang ke arah masa depan. Ia madah latihan ngau penau ke diajar dekat ngada ke bala tuai tenyulut bapati ngau megak ba menua dikena ngangkat ke pemansang ke lebih meruan. Premier megak madah nyadi tuai menua Sarawak sikut-sikut orangnya patut nemu pasal cara negut ke penyerakup antara pupu raban bangsa nguna siti platform dikena ngangkat kagi tikas penghidup rakyat di Sarawak. Ia maksud ke jaku tu ngagai pengarang berita pengudah berjadi ke penumbuh gerempung nembiak parti PBB Sarawak Bak Sibu. Kaul pengawal dagang antara menua Brunei ngau Sarawak nyengkau bak pelilih Limbang, Lawas, ulih diangkat kagi dengan upis dagang ngau dagang temuan Sarawak Startup ti ditumbuh ke bak Brunei Darussalam. Sapi Premier Sarawak Dato' Amar Awan Tengah Ali Hassan madah ke tu nyengkau mengangkat ke pengawal dagang miet ngau Jalan Pemesai PKS. Ia madah kaul ke ditangam tu ukai semina ari sukut ngeluarkan produk ngau servis ke dekat dijual bak menua Brunei aja tak megak dikerembai kagi ngagai market ke lebih besar. Ia maksud ke jaku tu maya berjadi ke pengerami Bukit Mas tahun 2024 ke diatur bak Limbang sana. Kelimparinya statuk menggap bempu tengah pengawak berunding ke langgur pemansang ke uliah mai penguntung bergulai sama antara Sarawak dengan menua Brunei. Kebuah le pihak Laban Brunei nyediakan servis penerbai bilon bak mayuh menua serta ngembuan palan penyangkai kapal kemeruan ala berjalai ke pengawak dagang. Ia madah ke tu ukai semina pasal langgur berjalai ke pengawak ngau antara menua aja tak megak berunding ke ari suku meranak ke pukuk ti ulih dipejalai kedua-dua bengkah menuanya. Ba Miri bala tuai raban bangsa ngau orang ke gawak ngintu ruang bilik di peransang belajar berkena ke teknologi baru ba Kolej Komuniti Miri begulai ngau bala pengajar serta perengka guna ke lengkap tinggi pak ke guna kemayar itu ngambil ke ulih mantuk sidap berjalai ke pengawak ngau lengkas. Menteri Pengangkut Sarawak Datuk Seri Lee Kim Shin madah mayuh macam kus ke timpuh pandak bisa disedia ke bak Kolej Komuniti ngagai mensia mayuh dikena sidang angkat ke sosioekonomi baka kus ngagak kuih, pastry, nyumai daging, berjahit ngau mayuh agi kebukai. Ia maksud ke jaku tu maya berjadi ke pengerami terbuka Kolej Komuniti Miri bak Miri. Datuk Seri Lee Kim Shin madah ke semampai belajar ke penemu baru ulih mantuk rakyat ngambil ke lebih progresif serta tan bersemeki. Kelimparinya bala nembiak megak tau milih nampung belajar bak kolej komuniti serta milih bidang latih teknikal ngau vocational ti ulih mantu ngangkat ke pemansang menua. Berbangunnya program menyediakan pengawak puang ngau latih Skate Face Sarawak ke diatur dalam tahun tu 423 ikut orang udah mujur dipilih masuk ngau interview bak sesi kedua. Sapi Menteri Pengangkut Tinguasa Darat Ngau Langit Datuk Dr. Jerip Susil madah ke penyampaunya ari 883 ikut orang ke nadai batang pengawak dikerja. Semua sidak ke di interviewnya dekat berebut ke pengawak puang ti disedia ke 30 bengkah company bak mayuh macam sektor di menua tu. Datuk Dr. Jerip maksud ke jaku tu maya nutup program menyedia ke pengawak puang ngau latih Skate Fair ke diatur bak Hikmah Exchange Kuching kemari. Ia ngarap ke Skate Fair dekat terusnya di agensi ti enduruk orang bergigak ke pengawak bak Sarawak dikena ngurang ke penyampau orang ke nadai batang pengawak dikerja di menua tu. Lebih 16,000 ikut orang bisa datang nguluk program dua harinya. Projek Jalan Besar tersambung ke Sarawak ngau Sabah SSLR ke digagak nengah U Jalai Brunei Darussalam dekat meri penguntung ngagai mensia mayuh ke diau tunggak ke menua utara Sarawak. Sapi Menteri Industri Pemakai Komuniti Ngau Pemansang Kadang Menua Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail madah ke projek SSLR ianya projek ngangkat ke pemanah Jalan Alun ti bersambung ke bagi menua tunggak ke utara Sarawak. Iya mansutka jaku tu ba teks ke dibacha Pemesai Opis Pelilih Limbang, Sulaiman Enggal lebuh ke nutup pengerami Hari Bukit Mas 2024 ke diatur ba Amfiteater Penentang Tebing Sungai Limbang kemari. Datuk Dr. Abdul Rahman ke mega kaban Kaunsil Negeri Bukit Kota madahka projek SSLR ke besambung digaga tu mungkur pemanjai jalai iya nya 322 kilometer ti besambung ke Mulu, Limbang enggau Lawas sereta enda digaga nengah jalai Brunei diadang tembu dikemansang ke dalam taun 2026 ila. Projek ti dipadah ke dalam taun 2021 suba nya deka ngangkatka ekonomi enggau tikas pengidup rayat ba Limbang enggau Lawas. Tim Inovatif enggau Kreatif Briged Sarawak Pasukan Gerakan Am udah mujur numbuh ke siti perengka elektrik ke ulih diguna maya operasi ngiga enggau nyelamat kelebih agi ba endur ke nadai line internet baka ba kandang kampung. Komander Briged Sarawak Raban Gerakan Am SAC Dr. Cik Ghazali Cik Awang madah ke pemujur numbuh ke perengka elektrik tu deka dipadah ke ngagai Bukit Aman ngambi diperunding ke sereta dikerembai ke ngagai agensi kebukai dikena sida bejalai ke pengawa ngiga enggau nyelamat. Perengka elektrik tu iya nya asil ari buah runding nyempu ke ulih diguna ba pengawa ke dikereja besari-sari ti nyipak ke pemansang teknologi kemaya hari tu. Kumpulan ini memperkenalkan satu device iaitu untuk sebagai tracker di hutan without any yang kata kita punya coverage internet, kita boleh detect juga. So itu yang keistimewaan dia. Kita guna dua, on grid menggunakan internet. So kalau in case ada apa-apa kita gunakan off grid juga. Off grid itulah yang dapat direka bentuk dicipta oleh kita punya Brigade Sarawak. Ia maksud kerja ketu ngagai pengarang berita pengudah nutup kus ngiga enggau nyelamat Opis Penyaga Pengelikun Dalam Menua enggau Mensia Mayuh Sarawak Sabah tahun 2024 ke diatur ba Batalion 12 Raban Gerakan Am Miri. Program ke diatur Bukit Aman enggau Raban Gerakan Am Sarawak sepengelamat 2 minggunya udah dipasuk 74 gempung peserta ari Batalion PGA Brigade Sarawak enggau Brigade Sabah PGA, Raban VAT 69 Komando, Raban Gerakan Penerit Adat Kandang Langit enggau Raban KIK Brigade Sarawak PGA. Sarawak Badan Amal Tenaga Isteri Wakil Rakyat Sebati bergempung dengan kompeni petroleum Sarawak Petros dekat terus ngangkat ke pengerindu hati bala nembiak ari sekolah primary bab bidang sains, teknologi, engineering dan matematik STEM dengan program STEM ke dipasuk sekolah primary bab kandang menua pesisir. Program STEM apin lama tu tadi udah diatur ba SK Bawah Bintulu. Bini ngagai Menteri Industri Pemakai Komuniti ngau Pemansang Kandang Menua Sarawak Datin Sri Loretta Sawot ba teks ke dibaca Sekretari Politik Premier Sarawak Colin Patan madah ke program STEM Sekolah Primary tu ianya sebagai dari program pelajar ungkup Sekolah Menua Pesisir Sabati Petros. Program kebukai ke bisi diatur ianya program STEM ungkup Sekolah Secondary ngau Kem Nyulut ba Peresa SPM ti mantuk bala nembiak ba 22 palan ke diselinting di serata Sarawak ke alai program tu hasil ari buah rundiang Premier Sarawak. Lebih memberikan tumpuan untuk menarik minat pelajar-pelajar luar bandar untuk mempelajari sains dan menambahkan bilangan pelajar-pelajar untuk memasuki aliran sains, teknologi dan vokasional ataupun TVET apabila mereka mencapai di peringkat tingkatan 4 dan seterusnya. Pengawal tu dipejalai ke Ngau Saup Ari Upis Pelajar Menua Sarawak serta dipejalai ke Bala Pengajar Ngau PIBG. Mayuh macam pengawal diatur nyerumbak program STEM ke dipasuk Bala Nembiak Ngau Pengajar Ari SK Sebawah, SJK Chung San, SK Sebungan, SK Pandan Ngau SK Hermanus Asan. Berserimbai ngau program Christmas Aid Voices 4.0, ianya siti hari program ti dikeluar ke RTM bergempung ngau pangan strategik bisa datai nemuai ngagai rumah panjai Richard Pai, Sungai Bakar Sibuti. Manager KM Mobil Sendirian Berhad, Ken Tan madah ke gempung sidang ngau RTM dengan program tanggungjawab rama korporat serta upis perintah ti dipejalai ke ngau cara berserakup, ianya dikena mantuk mensia mayuh bak menua pesisir tiap kali maya musim pengerami. Memang kita akan mendukung dan menyokong aktiviti sebegini dan mendorong pihak swasta yang lain juga menyertai aktiviti sebegini supaya kita boleh memperkukuhkan persahabatan sesama masyarakat yang berbeza kaum, bangsa dan agama. Ia maksud kerja kutu ngagai pengarang berita pengguna nyuak ke pemberi hari Christmas ngagai peranak baru mari Cetpai, Sungai Bakar Sibuti. Manager Tinguasa Pengawal Berjual Yos Wee Siu Beng kelalu nyadi pangan strategik RTM yang megak sepenemu ngau KM Mobil di mana ke program Raban Bangsa tu patut dipejalai ke ngau gempung semua orang. Saya rasa sangat gembira dapat join sama dengan RTM. Ini pun bukan pertama kali kami join dengan RTM. Kami pun harap lain-lain punya company atau club atau association pun boleh lebih sikit bekerja sama dengan RTM. 58 pintu rumah panjai Richard Pai ti bisi nerima pemeri hari Christmas ba program CSR ari Pangan Strategik RTM. Video program Christmas 8 Voices 4.0 tu deka ditabur ke ba tiap stesen kena 25 hari bulan 12 tu ila. Tu naka berita ai Iban kita ke pagi tu hari Sungai Ketasi Palestin dekat Merdeka. Jadi ngotok aku Bumawian madah ke diri. Mupuk dulu.